Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Asman Learning for Rohingya channel or student bekkún? Gom asó buli acá gorir. Toi aijja añára cúru gorim de spoken English or part 1. Onora zodi ki spoken English or kessú zodi ki no zano de óile, ebbere kessú no só, hi, hello de honodin kessú no fúno de óile de, te lesson ibá óite cúru goriba, part 1 óite, inshallah. Ibá maze zedún asé bekkún, inshallah. Ibá uggwá app software, te ibáttu onora bekkún deháiyum. Toi cúruttún óite cúndor gorí boiyór maze lekí loiba ar foriba yó. E video re dui tin bar dóri saiba no buzile. Toi aiyó tóile cúru gorí. Ar gola ekkíni betalla mikká óibo, thandi óiye de, toi mind no goriba. Tóile aiyó cúru gorí. Foila start or maze añára itara forer din dila uggwá fúni felaiyum. Ne? Hello. Hi. How are you? I'm good. How are you? Good. Do you speak English? A little. Are you American? Yes. Where are you from? I'm from California. Nice to meet you. Nice to meet you too. Hello. Yala, añára saiyum tóile ne. Hello. Hello hoóde hone? James. James hoóde ibá uggwá maincór nam, Lisa hoóde ibá uggwá maincór nam. Dui zonor maze ki conversation in gorédde ne, inore ki hoó? Conversation buli hoó. Mane hotá hoódde ne dui zonor maze. Toi hello, hello hoóde ibá ki, zeén niki añára musolmane ki assalamu alaikum hoiyóre salam de. Greeting, ere English or maze greeting buli hoó. Hello hoiyóre ki goré? Salam de. Toi ubáye juab de de hondilla, walaikum assalam endilla hoó. Salamor juab hondilla de añára, walaikum assalam wa rahmatullah endilla hoiyóre di. Toi itara de de hello r juab hi de. Toi yar bade hi diye. Hone Jasime hello hoiye, Lisaye hi hoiye. Tarfore, "How are you?" endilla hoiye Jamise. Toi Lisaye juab de de, "How are you?" mane óilde, "Ken asó?" Añára manúic uggwá loi dola ói motor salam di bade, "Ken asó?" endilla no hoi de. Tarfore ubáye juab de de, "I am good." Añí bála así. "How are you?" Tuñí ken asó? Jamise juab de de, "Good, bála así. Do you speak English?" Tuñí English hotá hoi faro né? Toi Lisaye juab de de, "A little." Mane ekkana ekkana zani hoódde re. A little mane óilde ekkana ekkana zani. "Are you American?" Tuñí ki Amerikar? Toi Jamise juab de de, "Yes, ói. Where are you from?" Tuñí hoçiyar? Lisaye fusár lodde re one yala, tuñí hoçiyar? "I am from California." Añí hoçiyar? California. Yián ekkán city r nam, buijjó né? Amerikar maze ekkán city r nam. Toi Lisaye hoódde, "Nice to meet you." Tuáñr loi dola óiyore kúci lager. Tuáñr loi dola óiyore bála lager hoódde ne? Toi Jasime hoódde, "Nice to meet you too." Añáttuno tuáñr loi dola óiyore bála lager. Ne? Te añára eçe ar ekkán hotá óilde, añára eçe English or maze zendilla asé, endilla Rohingya no tuli. Endilla Rohingya tuli de óile añárattu English hotá cíkite beci muckil ói zaibo. Añára Rohingya hotá loi English hotá loi ekkíni ekkíni forak óibo. Eçe zendilla English or word uggwá asé, endilla zodi ki añára word tuli de óile bodoli zaibo goi. Ar mane no buzí. Toi añára ehón saiyí de, "Where are you from?" or babute ne. Toi number 2 maze saiyum de, "Do you speak English?" Enor maze ki hoódde sai. Excuse me, are you American? No. Do you speak English? A little, but not very well. How long have you been here? 2 months. What do you do for work? I'm a student. How about you? I'm a student too. Excuse Yala añára fori. Mary, ibá maze asé de Mary, ar uggwár nam óilde Robert. Uggwár nam Mary ar uggwár nam Robert. Mary hoódde, "Excuse me." Excuse me mane óilde ezazot lo. Mesalottún manúic uggwá rasta bái áñçi zargói, tuáñttú manúic ibár loi matito mone hoódde óile, ibáttu ezazot loiyóre, "Excuse me" hoiyóre manúic ibáre ki goijjó, tíya goráiyo, yáto fíraiyó tuáñre ikká goríyore. Toi "Excuse me" hoiyóre ezazot loi baade tuñí ki hoiyó ibáre, "Are you American?" Tuñí ki Amerikar? Endilla hoiyóre fusár loiyó. Toi Robert e hoódde, "No, noó." Toi Mary e hoódde, "Do you speak English?" Tuñí English hotá hoi faro né? Toi Robert e juab dedde, "A little." Ekkana ekkana zani. Toi añára Rohingya hotár maze ekkana zani hoódde re ne, ekkana ekkana zani. Aró ki cúndor gorí hoódde re, eçe ekkana ekkana duibar no hoó. Toi ki cúndor gorí buzá fán gorí hoódde, ekkana zani, but not very well. Kintu beci cúndor gorí no zani. Ekkana zani, beci cúndor gorí no zani. How long have you been here? Tuñí eçé táko de hoóñttu lóti? Toi eçé hono stay diye niya, live diye niya, no de. Toi añárattú buzá foribó de hondilla, tuñí eçé táko de hoóñttu lóti? Endilla buzá foribó né. Toi Robert e juab diye de, 2 months, 2 mac. 2 months hoilé 2 mac. Eçé táke de 2 mac hoódde né. Toi Mary e juab dedde, What do you do for work? Tuñí ham ki goró? Hono añára Rohingya hotá mazé tuille hondilla ói zargói, What do you do? Tuñí ki goró hamollá buli. Endilla ói zargói. Toi kintu mani hoódde hondilla, tuñí ham ki goró? Endilla hoódde né. Toi ei uán buzáito saidde, Rohingya hotá zendilla, word uggúa zendilla, endilla gorí Rohingya hotár mazé mani tuli no faribá. Endilla tulile iántu bodol ói zargói. Tuñí hamollá buli ki goró? Endilla ói zargói de né. Toi enor mazé hoódde hás gorí tuñí ham ki goró? Endilla hoódde né. Toi Robert e juab dedde, I'm a student. Añí uggúa óilde student, school, mani sákeri hoódde né. Añí uggúa student. How about you? Tuáñr ki halot? Tuñí ki hoódde né? Tuáñr ki halot? Iánor mani tuñí ham ki goró? Endilla hoódde né. Toi Mary e juab dedde, I am a student too. Añí uggúa óilde student. Endilla hoódde né. Tarfor añára areggúa sai. Number 3 mazé, What's your name? Or babote sai. Uggúa ítarar foraddi. Excuse me, what's your name? My name is Jessica. What's yours? John. You speak English very well. Thank you. Do you know what time it is? Sure. It's 5:10. What did you say? I said it's 5:10. Thanks. You're welcome. Excuse me. Toi yala añára sai tóile. Ebá mazé John edde Jessica. Toi sai. John e hoódde, Excuse me, what's your name? John e ki hoiyé? Hoódde, Excuse me hoiyóre ibáre firaiyé. Yá bade hoódde, Tuáñr nam ki nam? Jessica e juab dedde, My name is Jessica. Añár nam Jessica. What's yours? Tuáñr nam ki nam? John e hoódde, John. Añár nam John. Jessica e hoódde abar, You speak English very well. Tor, mane tor English hotá beci bála. Tor English hotá beci bála. Te John e hoódde, Thank you, cúkuriya. Te Jessica e hoódde, Do you know what time is it? Tuñí hoói faro né ehón hoó baijje? Do you know what time it is? Tuñí hoói faro né hoó baijje? Sure, it is 5:10 p.m. Hoói fari, sure mani óilde ki? Yes hoódde né, ói, hoói fari. Ehón 5ta 10 minit óiye dé. Te 5ta 10 minit óile PM mani óilde azinna 5ta 10 minit óiye. Endilla hoódde né. What did you say? Tuñí ki hoiyó de? Tuñí ki hoiyó de mani foila time hoiyé de na no buzí dile. Ze hono kessú zodi tuñí no buzó de óile time tuñí ki hoiba? What did you say? Endilla hoiba. Te yáto what did you say? Can you repeat me again? Íno den fisottún faiba hone, agottún zennan naki uzu uzu asé, ennan aiyé dua. Fore zai daiyóre arekkíni advance ot uçíbo dé né. Te John e hoódde motto, I said it is 5:10 p.m. Añí hoilam de 5ta 10 minit óiye dé. Azinna 5ta 10 minit óiye dé. Toi Jessica e hoódde abar, Thanks. Ki diye? Thanks or mani óilde cúkuriya. Te motto John e cúkuriyar giya zanadde, welcome zanadde, you are welcome. Te welcome or mani óilde añára Rohingya hotár mazé estekbal goron. Estekbal gora óile welcome goron iren. Tarfore four or mazé asé de asking directions. Asking direction mani óilde endilla rastar babote fusár lon irene. Direction mani óilde rasta. Hi, Michael. Hi, Amy. What's up? I'm looking for the airport. Can you tell me how to get there? No, sorry. I don't know. I think I can take the subway to the airport. Do you know where the subway is? Sure. It's over there. Where? I don't see it. Across the street. Oh, I see it now. Thanks. No problem. Do you know if there's a restroom around here? Yes, there's one here. It's in the store. Thank you. Bye. Bye bye. Yala añára sai. Ar ibár mazé hoódde uggúa Amy ar uggúa óilde Michael. Te Amy e hoódde, "Hi, Michael." Te Amy e ki hoór? "Hi, Michael" hoiyé. Óilde ki diyé de, salam diyé de niya. Te Michael e hoódde, "Hi, Amy. What's up?" "Hi, Amy." Yala Amy ye hi Michael hoiyé, yala Michael e hi Amy. Óde hi yó di faribá né. Te hi zagar mazé tuñí hello hoiyóre yó faribá né. Te what's up. What's up mani óilde, e what's up ibáre estemal goré de hoótte tuáñre zeto perecani halotor mazé zodi dahá zadde óile ki óiye de? Te yáto ki ór? Problem man ki? Ki problem óiye de? Endilla hoiyóre fusár lode, en time mazé ki? Eibar estemal gorí. Endilla setting or mazé text gorar mazé zodi ki hi, what's up endilla hoiyé de óile en time mazé ibar mani ki? Hi, tui ki gorór? Te tui ennar mazé juab diba de nothing much. Te zodi ki tui samne samne hoódde óile what's up, ennar mani óilde tui manúic íbaye tuáñr perecani halotor mazé dekér en time mazé. Te tui íbare hoiba de, mane íbare perecani halotor mazé zodi tui dekódde óile íbare hondilla hoiba, hi, what's up, ki óiye de? Te íbaye juab didde hondilla só. I am looking for the airport. Añí airport tuaidde. Looking for mani óilde tuonore hoódde óne. Toi looking for mani soón noó óne. Te nante looking for mani óilde tuon. Añí airport tuaidde. Can you tell me how to get there? Tuñí ki añáre hoi faribá éçe keéngorí zaiyum de ennan? Mane, toi Michael e hoódde, no, sorry, I don't know. Na, maf gorí don añáre, sorry mani ki, mane kóma soón eri óne, ekkene perecanor halotor mazé sorry eri estemal gorí óne, añí te hoi no fari ya. Toi Amy ye hoódde, I think I can take the subway to the airport. Añí mone gorí añí tuáñre subway mazé loi zai di faijjum. Mane subway mani óilde endilla sóbi mane dahá zadde, sóbi ennan sóiya. Endilla metro, sóbi dahá zadde na ekkán metro yó na. Toi endilla meçir tole rasta asé diya, endilla trainor rasta óile ók, meçir tolottún za diya. Endilla metro line óile ók, toi ibáre ki hoó? Subway buli hoó ne. Do you know where the subway is? Tuñí hoi faro né ki subway gán hoçé? Toi Michael e hoódde, sure, ó, hoi fari. It's over there. Yián ótiya. It's over there mani óilde yián ótiya. Te Amy ye hoódde, where? I don't see it. Hoçé? Añí te no dekí. I don't see it mani añí no dekí. Te Michael e hoódde, across the street. Ótuwa rastar mazé. Ótuwa rastar ennar mazé uwa. Endilla hoódde across the street, across or mani óilde rasta ekkánottú arekkánor mazé cross gorá. Ibáre ki hoó? Across buli hoó. Toi ennan hoódde ótuwa rastar ennar mazé uwa. Endilla hoiyóre dahái diye. Toi Amy ye hoódde, oh, I see it now. Ó, añí ennanore ehón dekkí. Cúkuriya. Te Michael e hoódde, no problem, hono somosya nai. Amy ye hoódde abar, do you know if there is a restroom around here? Tuñí hoi faro né, eçé ata hañsé hono ekkán restroom asé né? Tuñí hoi faro né, hono ata hañsé ekkán restroom asé né? Restroom mani óilde endilla fesaraf wagera goré diya public zagar mazé. Ibá yián hono sirif hono añár restroom no, uitar restroom no, honikka restroom no, yián óilde hókumot torfottún ekkán public olla buli óre ekkán ki diye de restroom. Mane fesaraf wagera goríbolla, endilla foreigner ókkole fesaraf wagera goríbolla buli óre diye de, mane. Toi sá. Toi Michael e hoódde, yes, there's one here. Ói, eçé ekkán asé. There is one here mani óilde, eçé ekkán asé. It's in the store. Ennan óilde store or bútore. Te Amy ye hoódde, cúkuriya. Thank you mani cúkuriya. Te Michael e hoódde, bye. Tarfore Amy ye hoódde, bye bye. Bye bye ibá estemal goré de hoódde, tuñí zodi ekzon loi ekzon juda ói zar goidde óile, tata bye bye hoó de, óde English hotá ar yián no né, T A ta, T A ta, tata. Te tata bye bye hoó de ibáre né. Tarfore añára fañsor mazé sai. Fañsor mazé hoódde, ibá bari. Te fañsor mazé hoódde, hi Sarah. Fañsor mazé hoódde Thomas edde Sarah. Iyane, hi Sarah, how are you? Tuñí keén asó? Sarah ye juab dedde, fine, how are you doing? Tuñí keén asó? Fine mani óilde gom así. How are you doing? Tuñí keén asó? Thomas e juab dedde, okay, thík así. Sarah ye hoódde, what do you want to do? Tuáñttún ki goittó mone hoór? Thomas e hoódde, I am hungry. Añáttu búk laiggé. I would like to eat something. Añáttu kessú háito mone hoór. Toi Sarah, ibá ki I di diyé de bóille I would. Ottú dahá de na I would. Toi Sarah ye hoódde, Where do you want to go? Tuáñttú hoçé zaito mone hoór? Thomas hoódde, I would like to go to an Italian restaurant. Añáttun ekkán Italian hána hade duanor mazé zaito mone hoór. Restaurant mane óilde sáto sainyoré hoóre, hána hade duanoré hoóre. Saraye hoódde, What kind of Italian food do you like? Toi Saraye hoódde, Italianor food hondilla tuñí fosóndo goró néki? Thomas hoódde, I like spaghetti. Spaghetti mane óilde añára giya hoói deri, mundi hoói deri. E sóbi mane dahá de nini. Do you like spaghetti? Tuñí spaghetti fosóndo goró néki? Saraye hoódde, No, nogorí. I don't, aññí nogorí. But I like pizza. Kintu aññí pizza fosóndo gorí. Toi eddúr ennán mane mukósto gorí félaiba, ar buzí faijjó bóli acá gorí, boiyór mazé lekí félaiba. Toi ar zodi video fosóndo laiggé de óile uggwá like gorí rakíba, channel or mazé zodi notún óiye de óile, yar age subscribe no goró de óile, ehón subscribe gorí lo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.